Хаҥалас улууһун тыа хаһаайыстыбатыгар департамена сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ түмүктэри таһаарда, кыстыкка киирии боппуруостарынан мунньах тэриллэ. Сиһилии бу туһунан кэлэр матырыйаалга. Быйылгы сайыммыт үтүө эрэ өттүнэн салаллан санаа хоту буолбута. Билигин тыа сирин туруу үлэһит дьоно аны кыстыкка киирэннэр сүөһү ахсаанын аҕыйаппат туһугар түбүгүрэллэр, хотоннорун ситэринэллэр. Нэһилиэкпитигэр головабытын кытта сөбүлэһэммит. Ынах истиитэ статистиканан көрдөхпүнэ хайаабыт аҕай, түспүт аҕай. Ону улдар иһин биир туох эрэ туох токуйдуохха наада бу. Сүһүөх урут уруккаттан да сүөһү сахалар бэйэлэрин туохтара да дисиэнэ хаалбыт көрүстү. Ону утары барымаары хайаатыбыт. Хотон тутарга баһааммын. Главабыт Прокопьев Сергей Афанасьевич кини үчүгэйдик көмөлөһөн дьэ ити хотоммутун билигин уже бэлэмнии хайыы туруорабыт. Билиҥҥи туругунан аҕыһынчы сүөһүнү киллэрээр сылдьабыт. Бу воскресенье киллэрээри сылдьабыт. Барыта тэлби бэлэм, токул бэлэм. Оннуттан бастакы кыстыкпытын хайда аһарбытыгар бэлэммит диэххэ. Хаҥалас улууһа киин улуустарга оттооһуҥҥа, сиилэһи, сенаһы бэлэмнээһиҥҥэ үрдүк көрдөрүүнү ситиһэн толору комплектаах Беларусь тыраахтары бириис быһыытынан ылан тураллар. Бүгүн үчүгэй үлэлээх хаһаайыстыбалары чиэстээтилэр, дипломнары, сыаналаах бириистэри туттардылар. Бу бүгүн биһиги хаһаайыстыбалары мунньан бу түмүктүүр от компаниятын уоннаттан сүөһү аһылыгын бэлэмниир түмүктүүр мунньаҕын ыыттыбыт. Ол курдук биһи бүгүн улууска эмиэ бэйэбит күрэх биллэрбиппит. Ол курдук 200 тыһыынча хаччыны ууран туран онно бартыгар бириис ылан биһи бу хаһаайыстыбаларбытыгар бириис анаатыбыт. Ол курдук тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга биһи агрофирма нөмүгүнү бастыы миэстэҕэ таһаардыбыт. Иккис миэстэ СХПК хоточчуну, үһүс миэстэ СХПК хачыкааты миэстэҕэ таһааран сыаналаах бириистэринэн наҕараадалаабыт. Кыстыкка дэлэй астаах сүөһү ахсаанын аҕыйаппакка, хас биирдии ыанар ынахтан үтүмэн үүтү ыырга сыал-сорук туруорунан, ситэ илиги ситэринэн үлэлииргэ сүбэлэстилэр. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.